Bismillahirrahmanirrahim. Ai qala tegese dawuh sapa nabiyuhum nabine Bani Israil. Hal qarabatum ana ta marekake sapa sira kabeh Allah tuqatila ing yen ta ora merangi sapa sira kabeh aduwakum ing musuh sira kabeh infurido lamun den fardhoake alaikum ing atase sira kabeh apa kita perang. Ma'adalikal malikin dalam sartane mengkono-mengkono raja. Qalu jawab sapa Bani Israil. Wa malan tawi apa iku lana maring kita Allah nuqatilam yen to ora perangan sapa kita fi sabilillah ing dalane Gusti Allah. Wa qad ukhrijna lan teman-teman wis den tokke sapa kita min diyarina saking pira-pira desa kita omah keto au abana inalan tentokake saking pira-pira anak kita ayu saen tegese utawi endi-endine suci-wici iku tabata tetep apa syai lana maring kita fitarkil kital ing dalem ninggal perang Allah dirupane barang fi taatillah kang ing dalem ngabukti Allah taala alhalu halu tawi kondisine ku ana sune kelakuan iku qad Ida teman-teman dan toke sopo ba'duna sebagian kita menal manazili saking biro-biro omah wal auladi lan biro-biro anak wal qairuna lan utawi biro-biro wong sing ngucap li nabiyihim maring nabi Bani Israil bima ngucap ing ucapan qalu wa malana niku mau dikerokan den tutur apa ma iku kanu ana sapa qailun fi diyarim iku ing dalam omahe qailun saala nuli njaluk sapa saala nuli nyuwun ing Allah taala sapa dalikan nabi mengkono-mengkono nabi Aujaban nuli majibake sapa Allah ing ngatasi Bani Israil al-qitala ing perang muayyana lan nertamtoake sapa Allah lahum maring Bani Israil malikan ing rajane yuqatila supaya perangan sapa malikan bihim kelawan sartane Bani Israil lamba kutiba ing dalam semangsane den fardhoake ai ujiba semangsane den wajibake ale mengatasi Bani Israil apa kita lu perangan tawallau mongko mingu ai a'rad tegese mingu sapa Bani Israil an kita aduwim saking merangi musuhe Bani Israil lamma syahadu dalam nalikane padha ningali sapa Bani Israil kasratal adwi ing akeh musuh wa syaukatahulan kekuatane adu illa qalilan angin kang kidhi minum saking golongane Bani Israil rupane talata miatin wa talata asyara raiku 313 ala adadi ahli badrin ing atase wewilangane wong kang perangan ing dalam perang Badar wallahu ta'ala sallallahu alimun dat kang mudanani bidzalimina ing pira-pira wong sing zalim ai wa tegese ta Allah iku alimun dat kang ngawruhi biman ing wong walama kang zalim sapa man nafsahu ing awak dhewe ne man ina khalafa ing dalam nalikane nulayani sapa man rombau ing pangerane man walam yafi lan ora nuhoni ora nepati sapa man bima kelawan barang kubila kang den tampakake apa ma min rabbi saking pangerane man iki ceritane niki mulai dari ayat alam tara lamar min Bani Israila min ba'di Musa id qalu li nabiyyillahum mub'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala asaytum in kutiba alaikumul qital alla tuqatilu qalu wa ma lana ala nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa banaina
falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bidzalimin. Muhammad, ana to sampean durung tau ro critane ta. Enek golongane Bani Israil sing wujud sakwise Nabi Musa. Iku golongan-golongan iku para tokoh pembesarnya Bani Israil meminta kepada salah satu nabi dari mereka. Di Bani Israil itu mungkin lakonin dunya di putra-putrane Nabi Yakub. Bani Israil niku luar biasa pintere, cerdas, ya kan, wis mungkin lakone ya kan, setelah zamannya Nabi Musa wis gak enek, mereka terlalu banyak berbuat dosa kesalahan, akhirnya sama Gusti Allah mereka itu dihancurkan lewat tangannya kaum raksasa namanya Jalut, rajanya namanya Jalut gitu kan. Itu Jalut itu menguasai Bani Israil bertahun-tahun, kan tanahnya Bani Israil semuanya dirampas, banyak keturunannya Bani Israil dijadikan tawanan, dijadikan budak, kan. Enek meneh para anak-anak keturunan raja, pangeran-pangerannya itu yang mempunyai garis keturunan sebagai raja di Bani Israil itu dijadikan seorang budak lah, kan. Itu selama bertahun-tahun, tenang. Dan itu keturunannya Bani Israil zaman sakmono terputus. Jadi yang mempunyai gen untuk menjadi nabi itu hanya ada pada kandungan seorang ibu-ibu, kan. Delokne tenanan. Jadi piye carane wong Israel itu sama Jalut itu wis disetting orang Israel ini jangan sampai melahirkan anak laki-laki. Ngono. Itu setting di lanangane didone teko Bani Israil. Namanya Gusti Allah nggih. Akhirnya Allah itu menakdirkan seorang perempuan yang mengandung anak laki-laki, kan, disembunyikan di Baitul Maqdis sampai dianya besar, akhirnya dirawat oleh salah satu kiainya, ulamanya Bani Israil. Kemudian setelah dia sudah cukup mungkin 40 tahun, sama Jibril didatangi bahwasanya dia diangkat untuk menjadi seorang nabi tok, ngoten nggih. Jadi di Bani Israil itu dibagi jadi dua. Itu nanti akan berimbas pada sebuah kebesaran mereka. Jadi ada orang yang itu berstatus sebagai nabi yang bagian hubungan dia sama Allah, jadi kontrolnya dia sama Allah yang tidak bisa diganggu gugat. Nanti nabi itu membawai raja si bagiannya ngatur masyarakat, bagian ngatur pemerintahan ini. Jadi di dewek-dewek nih, nabi ini gak ngatur urusan duniawinya, cuman nabi itu menjadi pemimpin tertinggi di Bani Israil. Dan nanti ada seseorang yang bagian spiritual. Kalau saiki ning Iran, nggih, ning Iran kan jenenge Ayatullah Khomeini, itu kan pemimpin tertinggi, itu presiden nih. Itu paling tertinggi itu bahasa Indonesia, dicontoh sama Iran lagi. Nah itu jadi yang memperkuat mereka. Nah, akhirnya saat Nabi itu datang dengan perintahnya Jibril dari Allah, datang kepada kaumnya, bahwasanya dianya itu disuruh untuk menyampaikan risalah dari Allah, maka orang Israel itu menganggap nabi palsu. Allah sampean nabi-nabi opo ngono kan, kurung wayahe. Kalau sampean itu udah ngaku jadi nabi tenanan, coba saiki sampean angkat siapa yang di antara kita ini layak menjadi seorang raja yang memimpin untuk perang melawan kaumnya Jalut yang sudah menawan kita bertahun-tahun. Nabinya akhirnya kan muni kan. Nabinya akhirnya kan muni. Ya lek sampean diwajibne perang sampean gak perangan. Mulai wis diwajibne ra kena dibatek. Jawabe nabine ngoten. Jawabe orang Bani Israil, qalu wa malana ala nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrajna min diyarina wa abnaina. Enggak ada alasan bagi kami untuk tidak berperang,
Padahal kita ini sudah diusir dari rumah kami, sudah dijauhkan dari anak-anak kami. Delala, ya kan? Delala. Falamma kutiba alaikumul qitalu tawallau illa qalilan minhum. Setelah kewajiban perang itu diturunkan oleh Allah, mereka ingkar, mereka berpaling dari kewajiban itu kecuali sangat sedikit dari jumlahnya ribuan orang Bani Israel yang ikut perang cuma 313, sama seperti sahabatnya Nabi jumlahnya 313 yang ikut perang Badar. Jadi angka 313 itu angka yang cukup sangat keramat. Jadi sampai murid-muridan itu biasanya enek level tertentu sampai maca nopo surat tertentu atau bacaan apa itu jumlahnya 313. Jadi karena kenapa? Ada rahasianya, yaitu 313 itu jumlahnya Rasulullah. Jadi Rasul ya, bukan Nabi loh. Rasul sama Nabi beda. Jumlahnya seluruhnya ada 313. Mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi Muhammad ada 313. Jumlahnya pasukannya Bani Israel saat perang dengan Jalut 313. Jumlah sahabatnya Nabi yang perang saat perang Badar 313. Tapi nek kate ngamalke dengan wiritan sing enek angkane ngono kuwi harus di bawah bimbingan seorang yang dapat ijazah. Ojo syukur ngamalke. Intinya dari cerita ini napa sih? Awake dhewe itu jangan sekali-kali napa nggih lek ngarani bahasane kuwi kementus. Napa kementus iki? Cara itu geden lambe lah. Ngomong iku dikiri-kiri pas wae dengan tenanan des. Belgedes gak sida nglakoni. Sebenarnya dhewe duwe proyek. Kudu ada garap ini. Ternyata pas wae diiyani gak tanda, gak kesampaian. Jadi kita kalau kita punya planning, punya apa ya, kita harus ngerayai kemampuan kita awake. Kita siap gak untuk itu, ngoten lho. Jadi kalau di sini jaluk perang ya, perang yang mesti dan perang itu tujuan yang paling utama adalah yang jihad fisabilillah, entah mati ta urip pokoknya jihad fisabilillah kudu dilaksanakan. Mbah musuhe luwih akeh, mbah musuhe luwih saiki, namanya perang kita nggak harus berani. Nggih, pun sebenarnya